कांचनपुर बुखास्तिनि नाइसिंपारा आमचाइनि खरकसा जेसमि रियां sak hamya engei cancer bimar manjagui cancer sak hamnogo klaijak agolini agortolani amti kok mamanei no bini achuk thaini ani achuk thaini side kanchanpur achuk thaini hinei side kanchanpur achuk thaini ketal MLA chongjak lukurok bai chongoi rohojak side kanchanpur achuk thaini tipramothani MLA Philip Kumar Riang Thangi Shogoika Agortolani Cancer sak hamnogo Thangi kok saika sak nainai rok bai doctor rok bai kok saka cancer engjak bini amchaini o nukhung bai tei chubachoni yak khologui kabui phaikya takhu Philip Riang side Kanchanpur achuk thaini ketal lukurok bai chongjak luku adong iba MLA Philip Riang amti khe chubachu manei amchaini MLA ni achuk thaini MLA ni takhuk Philip Riang ni bini nukhung takhuk Philip Riang no hambai te kha kaham yapharka amti chaya chukja jorao chubachu manmani bagui amchaini iba achuk thaini luku adong ni hinei tei salai tonglaikha tabu Kanchanpur achuk thaini lukurok amti khei no luku adong samung tangthai amchaini achuk thaini lukurok jengjal birma nungkha hingke kana thangke buchanani chubachu thangui yapharnani tinini haike no salbrum no chini luku adong no chung gana manui tongthu hinei borok khajuthung unglaikha tabuk naimungkhe amosi tinini haike no salbrum da iba ulo rogobuda amtui luku adongni tangbutang iba luku adongni samung tangri thangno takhuk Philip Riang naithai abono tinini haike do khnabo ulobo amti kheno lukuni ganao bwchaida tongno takhuk Philip Riang naithai tabuk abo